Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Selanjutnya mari kita memasuki acara inti, yaitu ceramah agama seputar Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Guru Abdul Majid. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله ونبيه الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kita cintai, para habaib, para syaraib di mana saja berada, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, dan juga kita hormati Bapak Pembakal kita, Pembakal Desa Bawan Selan, dan Bapak Manajer atau yang mewakili, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dan tidak lupa juga kita muliakan, kita hormati para panitia pelaksana yang telah mengundang ulun untuk mengisi acara pada malam ini. Dan juga tidak lupa kita muliakan, kita hormati kakawanan rombongan Maulid Al-Hidayah Desa Bawahan Pasar. Mudah-mudahan kita seberataan selalu diberikan rahmat dan keampunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini dalam rangka memperingati kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat itu semua, Allah Ta'ala mentakdirkan kita semua mendapatkan syafaat Rasulullah nanti di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Terima kasih kepada panitia yang telah mengundang ulun dan meminta kepada ulun untuk menyampaikan ceramah agama. Walaupun ulun ini kada ahlinya jua, tapi karena handak mangabulakan hajat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan hajat ulun dan hajat pian barataan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Malam ini ulun khusus akan membicarakan tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Karena kita sebagai umatnya disuruh mengenal, mengetahui akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita kawa mencintai beliau dan mutabaah, mengikut akan akhlak mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," yang artinya, sungguh ada pada diri baginda Nabi Muhammad itu contoh, ikutan yang baik untuk kita ikuti, yang mana baginda Rasulullah adalah sebaik-baik ikutan. Disebutkan di dalam kitab Mau'izatul Mu'minin, keringkasan daripada kitab Ihya Ulumuddin. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu jumalin min mahasini akhlaqihi salawatullahi alaihi. Ini adalah membicarakan, menjelaskan tentang beberapa jumlah daripada keelokan, kebagusan akhlak junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kata beliau, "Kana sallallahu alaihi wasallam ahlaman nasi." Adalah baginda Rasulullah itu akhlak mulia beliau, orang nang paling bersifat hilim di antara manusia. Apa itu sifat hilim? Lambat marah. Artinya ngalih banar mancari Nabi kita tu sarik. Tapi kalau ada yang menghina agama Islam, maka Rasulullah sarik banar sidin. Nah, itu kita contoh. Apabila ada orang menyakiti kita, kita sabar aja. Ada orang mengoyai kita, memfitnah kita, kada apa-apa jua. Orang memfitnah, menyambati, kada bakurang jua rejaki kita. Orang memuji, kada bertambah jua duit kita. Apa, pujian makhluk, cacian makhluk itu kada memberi bekas. Tapi kalau agama Islam dihina, Nabi kita dihina, syariat Islam dihina, maka kita jangan diam saja. Kita harus marah, harus ada reaksi. Nah, kaya itu kita mengikuti akan akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata beliau, "Wa asyja'an nasi." Rasulullah itu adalah orang nang paling pemberani di antara manusia. Kita ikuti jua. Kita takut hanya kepada Allah. Kita takut kalau berbuat maksiat. Tapi kalau membela kebenaran, jangan takutan. Kalau menyampaikan yang hak, yang benar, ini yang halal, ini yang haram, jangan takutan. Jangan takutan. Kenapa? Karena makhluk tidak ada yang dapat membahayakan kita. Tidak ada makhluk yang dapat memudaratkan kita, yang menghidupkan, yang mematikan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita harus mengikuti Rasulullah, pemberani dalam hal membela kebenaran. Wa a'dalan nasi, kata beliau, Rasulullah itu orang yang paling adil di antara manusia. Jadi wajar aja Rasulullah bisi bini lebih daripada lima, bahkan sampai sembilan kah dalam riwayat. Kalau kita, Bang, kita kada boleh. Kita sampai empat aja. Kalau handak menambahi lagi lima, tapaksa seikung ditalak, dicerai. Sampai empat aja. Bila orang sudah bisi bini empat, menambahi lima, seikungnya tu bejinah hukumnya. Nah, fa illam ta'dilu fawahidah. Lamun kada kawa adil lebih daripada seikung, seikung gin cukup ai bisi bini tuh. Kalau Nabi kita orang nang adil, jadi wajar aja bisi bini banyak. Nah, kita kada mesti masalah bini, masalah nang lain-lain kita kawa ai bersikap adil. Apakah lagi orang yang berada di atas, maksudnya bubuhan pejabat-pejabat, bubuhan pemerintah itu harus berlaku adil kepada rakyatnya. Wa afan nasi, Rasulullah orang nang paling pemaaf di kalangan manusia. Sidin pemaaf banar. Bahkan orang nang berbuat jahat, berbuat zalim kepada sidin, belum lagi orang itu minta maaf, sidin sudah memaafakan. Kalau kita kadang-kadang karena sangkal, karena sarik, inya tu kada kurilakan seumur hidup. Nah, di mana nuruti akhlak Rasulullah? Nah, kemudian, la tamassu yaduhu qattu yada imra'atin la yamliku riqqaha aw ismata nikahiha aw takuna zati mahramin minhu. Ini ulun sekadar menyampaikan hukum aja lah. Ini Rasulullah sidin disebutkan dalam kitab itu, tangan sidin yang mulia, telapak tangan sidin yang mulia, seumur hidup tidak pernah menyentuh tangan perempuan, yang mana perempuan itu bukan budak perempuan sidin, yang mana perempuan itu bukan istri sidin, yang mana perempuan itu bukan perempuan yang mahram bagi sidin. Sidin tidak pernah menyentuh tangan perempuan itu. Tapi kalau perempuan itu istri sidin, sidin japai, ya Allah. Budak perempuan boleh, perempuan yang mahram boleh. Perempuan yang mahram itu perempuan yang kada boleh kita nikahi. Mama kita boleh kita besalaman wan mama kita. Wan nini kita boleh, kada belapik nih. Wan anak perempuan kita, wan binantu perempuan kita, wan bintuha perempuan kita, mama tiri kita, atau misalnya kita bisi anak tiri bebinian, boleh. Bejabat tangan, besentuhan tangan, kada belapik. Tapi selain itu, ulama mengambil istimbat hukum sekaligus mencontoh akhlak Rasulullah. Rasulullah itu orang yang suci, menjaga kesucian sampai tangannya tidak pernah menyentuh yang tidak halal baginya. Kita contoh jua. Maka ulama mengatakan kita kada boleh besalaman lawan pacar. Contoh bisi pacar, kada boleh pang bepacaran lah. Pokoknya perempuan apabila kita boleh mengawininya, sebelum kita menikahinya kita kada boleh menjapai kecuali belapik. Nah, minta maaf, ini sudah menjadi budaya di daerah kita, tapi budaya nang salah. Bila hari raya, sapupu sekali, lalakian wan binian besalaman, sapupu sekali itu boleh kalau kawin. Selama belum kawin kada boleh bajapaian, dosa tangan. Sapupu dua kali, bini tetangga, nah, berilaan bahari raya aja. Nah, kada boleh. Bebinian misalnya pengajian, lalakian anunya, gurunya mangarasi handak besalaman, jangan dikarasi. Handak mengambil berkat guru jar, ambil berkat napa? Haram. Kada mungkin mengambil berkat dengan sesuatu yang diharamkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Jadi kalau kada tahu, sudah tahu, jangan lagi diulangi. Amun handak belapik aja, pakaus tangan boleh. Kalau lakian sama lakian boleh, besalaman binian sama binian boleh. Tapi kalau binian sama lakian yang bukan mahramnya, kada boleh. Hadisnya napa? Danglah bacakan hadisnya nah. Disebutkan di dalam kitab Al-Mu'jamul Kabir karangan Imam At-Tabrani, sidin meriwayatkan hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah bersabda, "La an yut'ana fi ra'si ahadikum bimikhyatin min hadidin khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu." Yang artinya, sungguh bahwa ditusuk kepala salah seorang kalian dengan jarum daripada besi itu lebih baik daripada kalian menyentuh perempuan yang tidak halal bagi kalian. Nyamanlah kepala kita dicucuk lawan besi, berdarah sakit. Itu lebih baik itu daripada kita menyentuh perempuan yang tidak halal. Dosa tangan. Tuan guru anu tu pang jar, kada boleh nyambati urang. Bila tasalah tu tasalah ai, nang kita ikuti Rasulullah. Tuan guru kada usah nyambati urang, kada usah maurusi urusan urang. Nang kita pelajari, kita amalkan. Oh, itu urang-urang, kita-kita. Nah, itu cuman kita jangan buruk sangka lawan urang. Jangan buruk sangka lawan urang. Nya ada penceramah, pernah ceramah di masjid itu. Ulun hadir, sidin ceramah, jamaah bebinian. Sakalinya tuntung ceramah, bebinian, oh, menyerbu besalaman. Jar guru tadi, anu kada kawa Ji ai, jar, aku anu menolak, jar. Han, sidin berarti sidin tu memang menolak hati sidin, tapi karena diserbu oleh bebinian, mau kada mau ai. Nah, jadi jangan buruk sangka kita wan orang. Siapa tahu hatinya menolak, tapi rasa kada nyaman, tapaksa ai besalaman. Nah, itu. Nah, lebih baik ditusuk dengan besi kepala daripada menyentuh perempuan yang bukan mahramnya. Minta maaf, sekedar menyampaiakan aja. Sekadar menyampaiakan aja. Misalnya kita awak ringkut, ya kalo, sakit apa ringkut pang, nang nyamannya napa yo? Napanya yo? Beurut. Nah, beurut Contoh ulun lakian nih. Ulun ringkut awak handak beurut. Ulun mencari paurutan lalakian jua. Jangan mencari paurutan bebinian. Kenapa? Bejejepaian nah. Yalah, bebinian bila ringkut awak handak beurut, cari urutan bebinian jua. Jangan urutan lalakian, kenyamanan gina anu. Nah, ulun haja kada rela bini ulun diurut oleh lelaki-laki yang bukan, kanyaman inya pai bini ulun, kada rela ulun. Kita harus punya cemburu. Banyak aja kalau paurutan bebinian, bebinian jua, lalakian, lalakian jua. Nah, kecuali kadada lagi. Nah, boleh ulun ini beurut lawan bebinian yang bukan mahramnya lid darurah, karena terpaksa, dengan dua syarat. Boleh. Syarat yang pertama, kadada lagi paurutan lalakian. Mencari kampung sebelah, kampung sebelah kadada lagi paurutan lalakian. Tapaksa ulun beurut lawan acil ngintu misalnya. Tapaksa, lid darurah boleh. Nah, syarat nang kedua, beurutnya ni memang perlu banar. Amun awak ringkut belum lagi darurat tuh. Contoh, nauzubillahi min zalik, bakandaraan, tebuat dalam got, patah tulang, lamun kada diurut bebangat. Itu kan lid darurah harus diurut tuh. Amunnya awak singkal ha, itu belum darurat lagi, kawa haja minum jamu. Nah, bila kada diurut betambah, harus diurut. Dan paurutannya kadada lagi lalakian, bebinian aja ada. Mau kada mau, boleh. Tapi kalau ada paurutan bebinian, ulun, paurutan lalakian, beurut lawan lalakian itu aja. Nah, gitu. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kana askhan nasi. Nabi kita itu orang nang paling pemurah di kalangan manusia. Pokoknya paling pemurah Nabi kita dah. Kaya apa pemurah sidin? La yabitu indahu dinarun wala dirhamun. Kada pernah tapamalam satu dinar pun, satu dirham pun di rumah sidin. Kawalah kita mencontoh itu. Sedangkan di rumah kita padaringan hibak baras, sedangkan di kulkas kita hibak makanan, sedangkan di dompet kita jutaan. Nabi kita kada pernah tapamalam. Hari ini dapat rajaki, hari ini jua sidin sedekahkan ke fakir miskin. Bahkan pernah sidin kejadian tulak ke masigit, kaingatan waktu di masigit, "Ai, aku ada menyimpan duit di rumah." Bulik sidin ke rumah, maambil duit tu balakas, langsung sidin sedekahkan kepada fakir miskin. Sidin gelisah kalau punya harta, tapi kalau kita gelisah kalau tidak punya harta. Belain sudah wan Nabi. Ah, itu luar biasa Nabi itu, tingkatan atas pemurahnya. Wa in fadula syai'un wa lam yajid man yu'tihi wa faja'atul lail lam ya'wi ila manzilihi hatta yatabarra'a minhu ila man yahtaju ilaihi. Bahasa kitanya, lamun ada labihan makanan kah, duit kah, di rumah sidin nih, lalu sidin tidak memperdapati orang nang handak dikasih duit itu, kada dapat, kada tetamu lagi. Lalu datang ai waktu malam, waktu magrib, sidin tidak santai-santai begana di rumah, tapi sidin keluar daripada rumah, bejalan mencari orang fakir miskin tuh supaya diberiakan, nah, apa, duit atau makanan itu. Hakun aja sidin bejalan bakilo-kilometer di Madinah tuh. Nah, kita bebasian nasi di rumah, bebasian iwak di rumah. Kita nih, ada haja pang ya anu ayam, itik, julung ke ayam, julung ke itik. Nah, kemudian la yus'alu syai'an illa a'tahu. Akhlak baginda Rasulullah, tidak dipinta akan sesuatu kecuali sidin memberi. Pokoknya bila urang minta wan sidin, sidin kada pernah berkata tidak, pasti memberi dah. Bahkan sampai-sampai sidin kada beduit tuh, tetap memberi. Kayapa jar sidin kada beduit tetap memberi? Ujar sidin, "Wahai fakir miskin, minta maaf, hari ini aku kadada bisi duit, kadada bisi makanan untuk diberikan kepada engkau. Tuh datangi tu nah, datangi nang si pulan nang beduit tu nah. Padahi Rasulullah bahutang gasan ikam, kina Rasulullah membayarinya. Sampai kaya itu kita kawa lah kaya itu. Mun kita kada baduit, minta maaf. Bila handak bahutang wan aku, aku kada baduit. Tapi kada memberikan solusi. Itu akhlak Rasulullah. Kalau dicontoh, Rasulullah himung banar umatnya mencontoh akhlak Rasulullah. Minta maaf lah, ulun kada baduit ini. Pian datangi si haji ini tu nah. Bapasan wan haji ini tu bahutang, kena ulun membayari, padahi. Tapi bujur-bujur lah. Jangan kena pas ditagih kadada surang, kadada jar. Bakulim. Ini dasar bujur. Nah, itu luar biasa. Bila aku ada duit, ya Rasul, aku bayariakan kena. Sampai bahutang demi memberi orang. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yakhsifun na'la. Pokoknya malam ini kita khusus bicara tentang akhlak Nabi Muhammad. Di antara akhlak Rasulullah, sidin sorang menjahit, membaiki sandal sidin yang pagat kah atau yang robek kah, yang rusak kah. Itu kita contoh jua. Contoh misalnya kita bisi sandal ya kalo pagat, lamun kawa dibaiki, baiki dulu, jangan nukar. Ingatakan itu akhlak Rasulullah. Lamun kawa membaiki sorang, jangan maupahkan wan orang. Jadi waktu membaiki itu, ingatakan aku ni menuruti kekasihku Nabi Muhammad dapat pahala sunnah. Nah, itu sandal Rasulullah luar biasa. Kira-kira, bukan kira-kira lagi, pasti sandal Nabi itu kalau dibandingkan dengan kita berataan di langgar ini, itu lebih mulia sandal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena sandal Nabi Muhammad sudah naik ke tujuh lapis langit, bahkan ke aras, ke mustawa. Karena Rasulullah waktu Isra Mi'raj itu kada bapacul sandal sidin, umpat jua sandal sidin naik ke atas. Lain Nabi Musa. Ketika Nabi Musa munajat kepada Allah di Bukit Turi Sina, "Ya Musa, fah ikhla' nailaika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Wahai Musa, lepas kedua sandal engkau karena engkau berada di tempat yang suci. Dilepas Nabi Musa sandal waktu munajat kepada Allah. Nabi kita kada bapaculan sandal sidin. Nah, siapa-siapa nih nang kupiah-kupiah nang ada nang gambar sandal Nabi, nah, termasuk ulun lah. Ini terompah atau gambar sandal Nabi jar. Biasanya di kupiah-kupiah kan. Nah, ada ulun mandangar habaib jar sidin. Nah, di antara adab kita lawan Rasulullah termasuk menghormati gambar sandal Nabi. Di antaranya wahini batulis di kupiah. Di antara adabnya bila kita masuk WC pakai kupiah nang lain aja. Jangan pakai kupiah nang ada tulisan sandal Nabi. Karena menghormati, nah, menghormati Nabi. Kan kita masuk WC itu sunat betutup kepala. Gitu. Maksudnya handak bakamih, handak behera, lain handak betukang membaiki WC biar kada bakupiahan. Amun kadada kupiah, handuk kah atau napa, tupi kah? Kenapa? Karena orang yang masuk WC bakamih behera kada betutup kepala itu mawaris fakir ilmu, ujar dalam kitab. Jadi sunat batutup kepala, ngikuti Nabi dapat pahala sunnah. Nah, itu jar sidin di antara adabnya jangan memakai kupiah nang ada gambar terompah Nabi atau sandal Nabi karena menghormati akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa yurqi'u tsauba, akhlak Rasulullah sidin sorang nang menjahit baju atau pakaian yang robek, yang bolong. Kita toh bisi baju robek rantas. Amun kita kawa menggawi sorang, gawi sorang, kada usah nyuruh bini, itu akhlak Nabi. Jadi waktu kita menjahit pakaian kita nang robek, ingat kita ini gawian Nabi, nah, dapat pahala sunnah. Dapat pahala sunnah, itu tawaduknya Nabi. Wa yukhdimu fi muhnati ahlihi, Rasulullah itu sidin berkhadam atau membantu akan pekerjaan rumah tangga keluarga sidin. Ini nang sudah bisi bini nih kan, ya kalo kita nih banyak lo sudah nang di sini nang sudah kawin nih, sudah bisi bini nih. Jangan mentang-mentang kepala rumah tangga lalu kada hakun basasapu, kada hakun babasuh piring, kada hakun batatapas. Bila bini tuh uyuh atau bini kada uyuh kada papa jua. Bantui bini, kan bini banyak ai nang digawi, tamasuk maurus anak kita, anak kita jua lain anak urang. Uyuh kadang-kadang bini kita itu terbengkalai pambasuhan, kita membasuhi, itu akhlak Nabi. Atau misalnya membantu bini, bini manu menggusuk napa tuh, menyabuni piring, kita membilasakan, uma bagusnya pang, bagus banar rumah tangga kaya itu. Akhlak Nabi, basasapu rumah, basisimpun, itu akhlak Nabi. Jadi jangan gengsi. Nah, balilipat baju, batatapas, itu akhlak Nabi, membantui dalam rumah tangga. Jangan gengsi, bahkan itu berpahala. Gitu. Wa kana asyaddan nasi hayatan la yasbutu basaruhu fi wajhi ahadin. Ujar sidin, Rasulullah itu sidin urang nang paling pemalu, pemalu di antara manusia. Maksudnya malu kalau berbuat nang kada pantas. Di antara pemalu sidin, mata sidin tu kada pernah melotot, mancangangi, manjanaki urang balalawasan tu kada pernah. Sidin tunduk aja kaitu nah. Tunduk aja kaitu. Kada, nah, kadada nang kaitu nah, mancangangi urang. Urang nang dicangangi tu kada nyaman. Nah, itu akhlak Nabi. Itu sidin tunduk aja sidin. Nah, wa yujibu da'watal hurri wal abdi. Rasulullah mengabulakan, memperkenankan panggilan orang nang merdeka dan orang nang budak. Artinya sama aja bagi Rasulullah itu. Kada dibeda-bedaakan budak kah statusnya, merdeka kah. Wahini kan kadada lagi budak. Bahari banyak budak. Budak nitu bajualan aja urang di pasar nah, basusun nah. Biasanya budak itu orang-orang yang berkulit hitam, orang-orang Afrika diperbudak banyak. Jadi bila kita banyak duit, kawa nukar budak banyak, titiga ikung. Biasanya awaknya seterek-seterek lakian, suruh bahuma inya. Kita santai aja lagi di rumah, suruh inya manurih, kita santai aja di rumah. Jualakan jar kita gatahnya, dijualakannya. Mana duitnya? Duitnya tuan ai, nah, sajuta. Sajuta tu gasan kita. Budak itu inya kada berhak, karena dirinya tu milik kita. Saking rendahnya kedudukan budak, napa nang inya gawi hasilnya tu sabarataan untuk petuanannya. Nah, kita ni sabarataan merdeka nih, orang yang merdeka nih. Nah, alhamdulillah perbudakan sudah dihapus. Itu budak kah, merdeka kah, itu Rasulullah sama-sama menghormati. Karena status kada yang dipandang Rasulullah. Karena Islam datang itu menghapus rasisme kah jar urang tuh. Menghapus apa, status, artinya di hadapan Allah asal orang tu takwa itu mulia, budak kah, merdeka kah. Makanya orang-orang kulit hitam, orang-orang kulit hitam itu di antaranya kan Sayyidina Bilal itu kulit hitam. Selain Sayyidina Bilal banyak ai. Mereka itu terpesona dengan keindahan Islam. Kenapa? Islam itu tidak membeda-bedakan kulit, tidak membeda-bedakan suku. Siapa saja yang bertakwa kepada Allah, maka dia mulia. Termasuk siapa tuh yang petinju Amerika bahari, Muhammad Ali tuh. Muhammad Ali itu kenapa inya masuk Islam? Karena di Amerika waktu itu, itu rasisme tuh anu banar, tinggi banar. Pokoknya bila orang kulit hitam kada boleh umpat nang bakumpulan di kulit-kulit putih. Pokoknya kada boleh tu pang disaruani, kada bisa. Bila ada pertemuan-pertemuan kada diundang. Kulit hitam tuh direndahkan. Itu ajaran agama selain Islam. Tapi dia mengenal Islam. Oh, Islam ini tidak memandang kulit, tidak memandang suku, tidak memandang apa. Pokoknya bila inya masuk Islam sama aja kita berataan, bersaudara, mau hitam, mau kuning, mau putih, sama seberataan di sisi Allah Subhanahu. Yang membedakan itu ialah takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara akhlak atau keadaan baginda Rasulullah, wa kana ya'sibul hajara ala batnihi minal ju'. Mungkin ini kita kada pernah lah mengalami ini nah. Rasulullah sidin mengik di perut sidin dikarenakan lapar. Lapar, perut kosong, supaya kada masuk angin, diandaki beberapa batu diikat dengan kain, lalu diikat supaya kada masuk angin. Kenapa? Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering lapar. Kenapa jadi lapar? Memang tidak ada yang dimakan. Bukan sidin pakir. Kalau sidin mau datang talam dari langit. Cuma sidin kada hakun. Sidin ditawari Gunung Uhud jadi emas, sidin kada hakun. Bukan sidin pamalar. Nya ada jua urang sugih, hakun haja makan iwak karing cacapan, duit miliaran. Kenapa jar? Maimit-imit harta jar. Ma, liur saurang ja sakit, apalagi basadakah lawan urang, pamalar. Nah, itu Rasulullah. Bahkan disebutkan Rasulullah itu tidak pernah kenyang perutnya selama 3 hari berturut-turut. Lamun kita pian semingguan berturut-turut kanyang parut, apalagi bulan Maulid ya kalo paleh. Rasulullah kaya ini, bila hari ini makan, isuk kada, isuk lapar, isuk makan, isuk lapar pulang, isuk makan, isuk lapar. Bahalat-halat, bejeda-jeda. Mun kita lah, bisukan kanyang, tangah hari kanyang, sore kanyang, malam kanyang pulang. Itu kita. Rasulullah itu sidin lapar sampai diikat batu di perut sidin supaya kada masuk angin. Ya'kulu ma hadara, ini akhlak Rasulullah. Sidin memakan apa nang ada, apa nang hadir. Kita jua di rumah tangga disediakan bini. Bini uyuh-uyuh sudah memasak menyediakan ini. Kita misalnya kada hakun, lalu, "Bah, napa nang ini," jar, "disediakan jar. Aku kada makan ini, cariakan nang lain ja, tukaran." Nah, itu bukan akhlak Nabi. Lamun kada hakun, beranai, mun hakun, makan. Itu akhlak Nabi, artinya pokoknya Nabi ini kada mengalihi urang. Minta maaf, di saruan kaytu jua, ya kalo? Di saruan dah. Urang misalnya menyurung, ini akhlak lah. Urang menyurung napa? Ayam, ya kalo, ayam. Misalnya, ya kalo, kita kada bisa makan ayam nih. Jangan dulu instruksi, "Tuan rumah, aku kada bisa makan ayam, adakah anu hintalu?" Jangan kaya itu dulu. Hadangi dulu tuan rumahnya adalah bapander, "Adakah yang kada bisa makan ayam?" Nah, baru kita baucap. Kenapa? Amun kita baucap badahulu, lok pina urang kadada manyadiakan, harau kena urang abut kasian. Timbul inya gelisah, manyangakan iwak karing lambat. Ya kalo, nukar hintalu ka warung jauh. Lamun kita kada tamakan, kita sisih ai ayam tu kemana kah? Makan ai kita nasi seadanya aja pakai sambal. Itu akhlak. Kecuali tuan rumah, adakah nang kada bisa makan ayam? Ada ai hintalu. Ulun nah, hintalu. Nah, yu ha. Itu akhlak tah. Supaya kada mangalihakan urang, supaya kada maabutakan urang. Lamun harat, lamun bagus lagi pian, besangu hintalu bedahulu nah dalam kantong. Ya kalo, kalau pina urang ayam nah kada makan, nah ada hintalu bedahulu. Itu kada mengalihi urang. Nah, kemudian akhlak Rasulullah, wala yaruddu ma wajada, tidak pernah menolak apa yang ada. Disurungi misalnya kalau sini kada pernah menolak. Lain kaya kita misalnya, "Wah, aku kada katuju nih, kesana-kesanakan ja." Nah, itu menolak ngarannya. Jadi mun kita kada makan ayam, kada, kita kapinggirakan sedikit, kita makan nang sambalnya aja. Nah, itu akhlak. Akhlak Nabi. Wa in wajada tamaran duna khubzin akalahu. Jika beliau memperdapati akan tamar, tamar itu kurma masak sebigian lah, kadada roti, sidin makan jua. Apa, kurma aja, rotinya kadada, sidin makan jua. Kadada, kada nang, mana rotinya jar? Kada kaya itu Nabi. Nah, wa in wajada syawaan akalahu, jika sidin memperdapati daging bepanggang tanpa sambal kah, sidin makan jua. Kadada, mana sambalnya? Kada. Kada mengalihi urang. Wa in wajada khubza burrin au sya'irin akalahu. Jika sidin memperdapati roti nang terbuat daripada gandum yang kualitasnya rendah atau gandum nang kualitasnya nang baik, sidin makan jua. Bahasa kitanya, disurungi urang nasi baras duluk kah, makan jua kita. Baras R kah, makan jua. Baras unus maginnya. Lontong kah, nasi kuning kah, makan terus. Inya nyaman dar kaya itu pian, nyaman saraba bisa, lamun kadada bisi penyakit lah. Mun kadada darah tinggi, mun kadada kencing manis, mun nyaman ai, ya kalo. Kaya ulun ni, insya Allah makan terus berataan. Kecuali walut lah. Mun disuruh urang walut ulun kena-kena aja dulu. Kada bisa, asa geli gitu nah. Nah, makan jadi nyaman ya kalo, kada mengalihi urang. Nah, wa in wajada hulwan au asalan akalahu. Jika sidin memperdapati makanan nang manis atau madu, sidin makan jua. Wa in wajada labanan duna khubzin iktafa bihi. Sidin memperdapati ada susu, kadada roti, merasa cukup sidin dengan susu itu. Ni disurungi susu, mana wadainya jar. Nah, itu bukan akhlak Nabi. Mana wadainya jar, anu, timbul urang abut. Hutang-hutang urang ka warung, urang itu aja nang ada. Nah, itu akhlak Nabi yang jangan mengalahi urang, walaupun kepada istri kita sendiri. Apa nang disurung itu aja kita cukup. Mun handak tu tukar surang ka warung. Wa in wajada bittikhan aw rutaban akalahu. Jika sidin memperdapati semangka, oh semangka ada aja lah di zaman Nabi lah. Atau kurma nang masak sepanggal, sidin makan jua. Pokoknya pendeknya sidin ini kada mengalihi urang tu nah. La ya'kulu muttaki'an. Akhlak Nabi, sidin makan kada sambil bersandar, kada. Kada sambil makan bersandar, kada. Mun raja-raja nang kafir tu kan, oh, sambil kaya itu, bebinian menari-nari, oh, sambil minum, oh, ya kalo. Kada, Nabi tu sambil kada bersandar tu pang. Makan sidin tawadu. Akulu kama ya'kulul abd. Aku makan sebagaimana makannya seorang budak. Dalam riwayat disebutkan sidin makannya kalau tidak salah seperti itu. Seperti itu sidin makan. Duduknya nih, sunnah. Nah. Wala ala khiwanin, dan sidin kada makan di atas meja makan. Jadi sidin makan tu balapak, tapi mun pian bemeja makan, ya kada apa-apa aja jua. Nah, boleh aja. Cuman kalau Nabi itu sidin memang mungkin kada bisi meja makan mungkin karena rumah sidin sederhana. Heeh. Nah, la yasyba' min khubzi burrin salasata ayyamin mutawaliyah hatta laqiyallaha ta'ala. Tidak pernah sidin kenyang daripada memakan roti nang terbuat daripada gandum yang rendah kualitasnya sampai 3 hari, sampai 3 hari berturut-turut, kada pernah kenyang sampai sidin bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, hari ini makan, isuk lapar, makan, lapar, makan, lapar. Jadi bejeda-jeda setiap hari itu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam asyaddan nasi tawadu'an. Dan Rasulullah itu orang nang paling tawadu di antara manusia. Wa askatuhum min ghairi kibrin, dan Rasulullah itu orang nang paling pendiam, maksudnya pendiam daripada bepander tidak ada manfaatnya, tapi sidin kada sombong. Nya ada urang diam aja merangut, sekalinya sombong. Tapi sidin pendiam, pendiamnya itu maksudnya bila bepander itu nang perlu-perlunya aja, tapi sidin kada sombong. Wa ablaghuhum fi ghairi tatwilin. Ketika sidin menyampaikan tausiah, ceramah agama, menyampaikan dakwah, itu kada bepanjang-panjang, walaupun kada bepanjang-panjang, tapi lebih menyampaikan ke hati umat. Nah, jadi malam ini kira kada bepanjang-panjang oleh 1-2 jam ya kalo, kada panjang ya kalo. Nah, apalagi misalnya mehutbah, minta maaf ya kalo, mehutbah itu kada usah bepanjang-panjang. Nah, kada sampai setengah jam dah. Kena orang ngantukan. Yang penting sampai ke hati manusia. Nah, kemudian wa ahsanuhum bisyran. Orang nang paling baik nisbah senyumnya. Kenapa? Karena bungas terdahulu. Urang bungas ni pian biar marangut gin bungas, cemberut gin bungas, sarik gin bungas, apakah lagi senyum kaya Nabi nih. Urang bungas tu pian pakai pakaian apa aja, pakaian buruk kah, tatap ai bungas leh, apalagi Nabi kita nih. Orang paling bagus senyum sidin tu. Nah, la yahuluhu syai'un min umurid dunya. Tidak membuat takut akan Rasulullah sedikit pun daripada perkara-perkara dunia. Dunia ini sidin tidak membuat takut. Nang sidin takutkan tu napa? Kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita jangan takutan dengan sesuatu daripada perkara-perkara dunia ini. Kemudian disebutkan lagi, ini pakaian Nabi lah, pakaian Nabi. Khatamuhu min fiddatin. Cincin Nabi terbuat daripada perak. Karena Nabi lalakian kan kada makai emas. Kalau bebinian makai emas boleh. Kalau lelakian haram makai emas. Makai cincin emas haram lakian, makai kalung emas, makai gelang emas haram. Tapi kalau menyimpan emas dalam kantung boleh aja lelakian, asal jangan dipakai. Kenapa lelakian haram memakai emas? Karena menyerupai perempuan. Dan juga diteliti dalam ilmu kesehatan, bila orang memakai emas, lalakian nih, maka napa kah ngarannya lah, ulun kada ingat jua, nang zat-zat nang di dalam emas itu akan menyentuh kontak dengan kulitnya, masuk ke pori-pori, ke pembuluh darah, itu menyebabkan penyakit napa kah, ulun kada ingat lagi, cari kena di Google lah. Ada penyakitnya tuh ngarannya tuh ngalih banar disambat. Pokoknya membuat cepat menua, penuaan dan membuat uyuh awak. Itu. Tapi kalau bebinian, bebinian dia makai emas, masuk nang zat-zat emas tuh ke dalam pembuluh darahnya, ke dalam darahnya, inya setiap malam ada haid. Setiap malam, setiap bulan ada haid. Ya kalo, keluarlah darah nang itu beserta zat-zat ngitu keluar. Jadi ada pembuangnya, kita ni kadada pembuangnya lalakian ngini. Makanya haram kita memakai emas. Kita memakai gelang jam perak, ya lah, besi boleh ai jua. Tapi kalau cincin itu daripada perak Nabi kita. Jadi sunat becincin lah. Kalau ngikuti cara Nabi, kalau ngikuti sunnah Nabi. Napa bacaannya? Bismillah wa ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Puruk ai lagi cincin. Nah, kaya apa cara Nabi memuruk cincin? Disebutkan dalam kitab ini, yalbisuhu fi khinziril aiman wal aisar. Rasulullah memuruk cincin itu di khinsir. Khinsir itu bahasa Arab, bahasa kini kelingking sebelah kanan dan kadang-kadang kelingking sebelah kiri. Kelingking itu ini kalau. Nah, adapun di jari manis itu tidak ada suruhan dan tidak ada larangan. Boleh aja kata ulama. Nang makruh tu jari tengah, jari telunjuk, jari jempol tu aneh. Ujar Sayyidina Ali, Rasulullah melarang saya bercincin di sini, di sini. Sidin mengisyaratkan jari tengah dan jari telunjuk. Maksud melarang tu bukan haram, makruh haja. Tahu ya kalau arti makruh? Bila digawi kada berdosa kada, tapi mun ditinggalakan berpahala, baik ditinggalakan. Nah, jadi sunnahnya bacincin itu pakai cincin perak lalakian. Bebinian boleh ai cincin emas. Cincin perak di kelingking kanan. Kaya ulun ni nah. Kelingking kanan. Lah, tapi amun kebanyakan orang jari apa nih, jari manis, iya boleh ai jua, boleh. Boleh. Kada makruh kada. Cuman nang sunnah di atas sunnah kelingking kanan, kadang-kadang kelingking kiri Nabi. Nah, kemudian matanya atau kepalanya itu di bawah. Biasanya orang kalau di atas. Apalagi niat handak pamer, lain sudah ngikuti Nabi. Atau handak bekoyo-koyo, lain sudah ngikuti Nabi, kada bepahala. Kita handak gawian kita itu bepahala ngikuti Nabi. Nah, di bawah anunya, matanya balik ke bawah. Kada di atas, kada. Kenapa? Karena cincin Nabi itu sekaligus stempel betulisan Muhammad Rasul Allah. Muhammadnya di bawah, di tengahnya Rasul, di atasnya Allah. Bukan Muhammad Rasul Allah, bukan Muhammad di atas, tapi Muhammad di bawah, hanyar Rasul, hanya Allah, berarti Muhammad Rasulullah. Kenapa? Karena Rasulullah kada hakun naran sidin di atas naran Allah, karena menghormati akan nama Allah. Kenapa? Karena Rasulullah itu cincin sidin langsung jadi stempel. Rasulullah itu berdakwah kepada raja-raja di zaman sidin, raja Persia, raja Romawi, raja Habsyah. Ditulis surat membawa raja itu supaya masuk Islam. Jadi ujar sahabat, "Wahai Rasulullah, raja itu tidak akan menerima surat pian kalau tidak resmi, kalau tidak ada stempel, maka buatlah stempel, wahai Rasulullah." Rasulullah pun membuat stempel. Sahabat pang nang maulahakan, langsung cincin. betulisan Muhammad Rasulullah. Bila sudah ditulis surat, nah, stempel sidin, jadi nah, misalnya tintah sini kan, nah, kaya itu, kada nang kaya itu, karena kepalanya di bawah. Lalu dijulunglah surat itu ke raja-raja untuk membawai masuk Islam. Cincin itu setelah Rasulullah wafat diwaris Sayyidina Abu Bakar, dipakai Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar wafat, diwaris Sayyidina Umar, dipakai Sayyidina Umar. Sayyidina Umar wafat, diwaris Sayyidina Utsman, dipakai Sayyidina Utsman. Di zaman Sayyidina Utsman, cincin itu masuk ke dalam sumur, hilang. Dicari sampai sekarang kada dapat. Cincin Nabi itu hilang di zaman Sayyidina Utsman, masuk ke sumur. Nah, itu. Nah, jadi apa-apa yang gawian Nabi itu kita contoh supaya kita dapat pahala sunnah. Besiwak kita ya lah, nah, ulun sangu siwak nah. Siapa sini ada sangu siwak? Besiwak tuh kada mesti handak sumbahyang, terutama handak sumbahyang pang. Rak'atani bisiwakin khairun min sab'ina rak'atan bila siwakin. Dua rakaat sumbahyang sunat memakai siwak. Besiwak dulu ya lah sebelum usalli nih. Itu lebih banyak pahalanya daripada 70 rakaat tapi kada besiwak. 70 rakaat pian pahalanya. Kada kegampangan. Ha, dua rakaat aja kaya 70 rakaat. Besiwak kada uyuh kada. Tuh ada aja bejualan tuh di mana tuh? Di parfum Ami, di muka Masjid Dakwatul Hasanah tuh ada bejualan tuh, jual minyak harum, ada jual siwak situ. Bukan mempromosikan lah, memadahkan banar ai. Situ ada bejualan siwak. Bukan gasan apa? Gasan sumbahyang kada, kita tuh sebelum baca maulid, sebelum baca rawi, sebelum, pokoknya sebelum baca salawat kah besiwak. Kan ujar Nabi, siapa nang membaca salawat sakali, maka Allah Ta'ala balas salawat 10 kali rahmat. Ya kalo? Tapi kalau kita sebelum baca salawat, nah, besiwak dulu, besiwak dulu, hanyar kita membaca salawat. Itu salawat kita tuh dilipat gandakan sampai 70 kali lipat. Kan tadi Allah Ta'ala membalas satu salawat dengan 10 salawat. 10 kali salawat pian kali 70 berapa? 10 kali 70 berapa? Sama dengan banyak lah. Sakali salawat ja tuh, apalagi banyak membaca salawatnya, 100 kali kada kehitungan. Baca Quran dah. Ujar Rasulullah, aku tidak mengatakan alif lam mim tuh satu huruf, tapi alif satu huruf, mim satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Dan satu huruf itu dibalas 10 kebaikan. Jadi alif lam mim tiga huruf kalo tah, 30 kebaikan. Sebelum kita mengaji, sebelum kita baca Quran, nah, besiwak dulu, besiwak dulu. Satu huruf dibalas 10 kebaikan. Karena kita besiwak, dibalas, dilipat gandakan jadi 70. Nang 10 tadi dikaliakan 70 berapa? Kan? Kita, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salatin au inda kulli wudu'in." Au kama qala Rasul, mun kada salah teksnya kaya itu. Amun kada mangalihakan ka atas umatku, niscaya aku perintah wajib besiwak ini setiap handak sumbahyang. Dalam riwayat yang lain, setiap handak beudu. Tapi umatku ini pina pengoler, pina asa ngalih. Kadang-kadang hilang siwak, makanya siwak tu pian banyak beisi, bagus. Di rumah handak sebuting, di pasahapan handak sebuting, di masjid handak sebuting, karena siwak ni sering hilang. Bujuran, siwak ni sering hilang. Karena setan tu katuju malupakan kita daripada sunnah Nabi Muhammad nih. Nah, jadi nukar banyaki. Jangan lawan jua siwak tu kata Habib Munzir. Tahu ya Habib Munzir Al-Musawa almarhum. Itu jangan ngintu-ngintu aja bertahun-tahun. Ya, di 3 bulan ganti, di 3 bulan ganti. Atau dibasuh ka ujungnya tuh. Ngini tahi gigi betapal di situ. Dibasuh. Nih napa siwak nah, kaya ini dipotong tiga, diikat di tasbih. Tasbihnya diandak di paimaman, 2 tahun kada beganti, imamnya beganti-ganti. Bau hapak siwak. Gigi siapa kah nang sangkut di situ banyak. Nah, jadi masing-masing bisi siwak. Gitu. Nah, itu. Murah aja nih. 5.000, 10.000 harganya. Cuman tadi mengalihakan ke atas umatku kadang-kadang rasa risih, rasa koler, rasa ngalih itu nah. Cakanya rasa kada ngalih ku perintah wajib Cuman perintah sunnah aja, tapi sunnah ini ganal, ganal pahalanya. Nah, sunnah Nabi ya kalau luar biasa. Nah, belum lagi sejam lah. Nah, minta maaf lah. Ini menyampaikan aja jua. Bagi nang kada bejanggut nih. Nah, mentang-mentang suruh bejanggut nih. Nah, bagi nang tumbuh ya bang lah. Sunnah manyangakan janggut. Nabi kita bejanggut kala dalam riwayat. Lukisan Datu Kalampayan tuh gambarnya bejanggut sidin, ya kala. Nah, itu bejanggut tuh sunnah. Bahkan sunnahnya pol 24 jam dicatat terus pahala. Bahkan lah bila mati dah. Bila mati dalam liang lahat janggutnya masih ada, masih ditulis pahala sunnah. Nah, asal bejanggut ngikuti Nabi. Saja ku bejanggut ngikuti Nabi. Tapi mun bejanggut ngikuti Ahmad Dhani, nah itu kada jadi pahala. Atau misalnya ada vokalis band misalnya kalau bejanggut, wah, supaya keren kaya inya jua aja tuh ngikuti selain Nabi kada dapat pahala. Tapi kalau ngikuti Nabi dapat pahala. Walaupun janggutnya sedikit kada apa-apa. Nah, nang lebih sunnah lagi disebutkan dalam kitab itu sekabdoh. Qabdah tuh seganggaman. Nah, ulun nih ulihi kan seganggaman nah. Biar aja orang menyambati tuha, biar aja menyambati kaya kambing kada apa-apa jua. Karena niat kita mengikuti sunnah, sunnah Nabi gitu. Tapi sunat aja lah, kada wajib kada. Mun dicukur iya ka makruh aja, kada haram kada. Gitu. Asal jangan besambatan aja lah. Nih, nang bejanggut dipadahkan kambing, nang besesingut dipadahkan kucing, nang kada besesingut, kada bejanggut dipadahkan cacing. Nah, jangan besambatan. Menggawi dapat pahala sunat, mun kada tuh kada ai. Ya kalo, nang kaya kita sumbayang subuh ya kalo, ada nang bekunut, ada nang kada. Bekunut dapat pahala sunnah, mun kada bekunut ya kada masuk neraka jua, sunnah aja. Sama-sama kita orang Islam nih ya kalo, selalu saling menghargai ya kalo, sama kita bertuhankan Allah, bernabikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kemudian di antara akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yarkabul himar wa yurdifu khalfahu abdahu au ghairahu. Sidin walaupun pemimpin dunia wal akhirat, penghulu seluruh manusia dan jin, sidin kada gengsi memakai kendaraan nang butut. Kalau di zaman Nabi, kendaraan yang mewah itu bukan Ferrari, bukan apa Mercedes, bukan apa lagi nang sebutingnya tuh, Lamborghini, bukan, karena kadada. Nang mewah bahari tuh kuda, unta, nang butut tuh keledai, himar. Sidin memakai keledai, memakai himar sebagai tunggangan sidin, dan sidin hakun aja membonceng budak sidin atau pembantu sidin di belakang atau orang lain. Gitu. Jadi kita nih ya kalo, lamunnya kada beduit nang kaya orang, kada usah supan kita memakai, anggaplah misalnya kendaraan Alfa aja, orang mobil ya kalo mewah-mewah, kada apa-apa, jangan supan, jangan gengsi. Nah, jangan kada pede, kita pede aja. Nah, itu akhlak Nabi. Kita misalnya bakandaraan tulak ke maulitan nih, kendaraan sorangan aja bakandaraan nih, ada kawan kita bejalan inya kada bisa kendaraan, jangan melingus saja, bawa inya. Itu akhlak Nabi. Eh, handak ke mana? Handak ke maulitan jua jar, ke Nurul Kamar, umpat ku nah di belakang. Itu akhlak Nabi. Jangan langsung-langsung aja. Nah, itu dibawa. Siapakah orangnya? Walaupun orang miskin, itu akhlak Nabi. Ya'udul marda fi aqsal Madinah. Rasulullah hakun haja mailangi orang garing walaupun di ujung kota Madinah. Ada sidin mendengar umat sidin, sahabat sidin, orang Islam garing di ujung kota Madinah, sidin mailangi orang garing. Siapapun orangnya, bahkan non muslim sekalipun, orang kada Islam pernah meludahi Nabi kala, disuruh Abu Jahal kala, diludahinya Nabi. Bila lalu situ Nabi tatawa aja Nabi, tapi tatawa Nabi itu kada kalakak-kalakak lah, senyum aja sampai kelihatan gigi sidin yang putih. Hari-hari meludahi Nabi, Nabi kada pernah membalas. Sakalinya orangnya garing kala, kada lagi meludahi. Ditakunakan Nabi, mana orangnya? Urangnya garing jar. Di mana rumahnya? Situ rumahnya. Bulik Nabi ke rumah membawa makanan, apa, kurma kah, gandum kah lah. Dibawa Nabi, bailang ke rumah urang nang garing nitu, mailangi urang garing nitu. Padahal urangnya non muslim. Nabi kada bapandir apa-apa. Inya nang bapandir, "Mulianya akhlakmu, wahai Muhammad. Ni Abu Jahal nang manyuruh aku maludahi ikam, kada mailangi aku sampai wahini, ikam mailangi aku. Kalau begitu, aku masuk Islam." Masuk Islam inya. Nabi tidak mengajak, tapi akhlak Nabi nitu yang ditampilakan. Akhlak Nabi, kaya itu jua kita. Kita tuh, misalnya bisi lah, bisi urang nang katuju menyambati kita, bisi kawan, bisi tetangga, bisi rekan katuju menyambati kita, memfitnah kita. Kada katuju wan kita, karena setiap orang dapat nikmat tuh pasti dihasut, dihiri orang. Kullu dzi ni'matin mahsudun. Setiap orang nang dapat nikmat pasti dihiri orang, baik benenampakan atau secara sembunyi-sembunyi. Kadang-kadang di belakang menyambati. Nah, kita tahu orang menyambati kita tuh. Lamun kita balas dengan kejahatan jua, inya bukan ampih, malah betambah bebangat. Kasian inyanya. Jadi kita tuh melihat orang tuh kasian, bukan muar. Nabi tuh kaya itu, bila orang tuh zalim kepada sidin, sidin tuh makasiannya inya berbuat kaya itu lawan aku, bukan memuarnya nyawa ngini, kada kaya itu. Sehingga Nabi itu, sidin handak menghentikan orang itu supaya kada lagi akhlaknya kaya itu. Kita turuti akhlak Nabi. Kita tadi misalnya ada orang nyambati kita, menzalim kita, memfitnah kita, memburukakan nama-nama kita. Kaya apa caranya? Atari wadai bingka ti 30 bigi ke rumahnya, kebanyakan leh, lima bigi gin. Nah, kirimi. Orang yang punya hati pasti dia menyesal, pasti inya supan. Majar nang aku sambati sakalinya inya ja baiknya wan aku jar. Malah inya ampih menyambati kita, malah inya mendukung kita, mencintai kita. Coba akan ha pian lah. Ni, ini anu mujarab nih. Lamun seandainya gagal pulang, tatap menyambati kita, atari duit sajuta pulang nih. Insya Allah sampai tiga kali kada mungkin gagal. Orang nang punya hati pasti dia menyesal, pasti dia taubat, pasti dia supan, bahkan dia mencintai kita. Itu caranya menghentikan kezaliman orang kepada kita. Jangan kejahatan dibalas dengan kejahatan, tapi Rasulullah mengajarkan kejahatan dibalas dengan kebaikan. Gitu. Akhirnya tadi orang tadi masuk Islam. Itu akhlak yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian di antara akhlak Rasulullah, yuhibbut tiba. Sidin katuju. Kita harus katuju jua nih. Katuju akan bau-bau harum. Nah, jadi pian tuh harus bisi minyak harum. Mungkin minyak harum pian tuh tinggal di rumah leh. Oh, mana minyak harum lu nih? Ada ya nah. Nah, minyak harum napa kalah? Jangan minyak harum tuh minyak harum cap gawil. Napa? Macam-macam baunya. Gawil amun kawan, minta pang jar. Gawil pulang, minta pang jar. Itu minyak harum cap gawil macam-macam baunya. Kita nukar bemodal. Malaikat juhur kah? Malaikat asar kah? Ya kok jangan malaikat subuh aja. Rasulullah itu sidin sudah berbau harum awak sidin, tapi tetap sidin memakai minyak harum. Kenapa? Karena menjadi contoh, mencontohakan bagi umatnya. Nabi Muhammad pernah sidin guring di rumah keluarga sidin. Kalau tidak salah Ummu Salamah kah keluarga sidin tuh. Guring sidin. Sidin ini waktu guring berkeringat. Titikan keringat sidin. Entah guring sidin di bawah kah atau di ranjang kah, melihat ai nang keluarga sidin nih, uma sayangnya nya, anu, keringat Rasul titikan, maka semerbak bau harum di rumah itu. Diambilnya ai botol, nah, ditanainya anu keringat Rasulullah, dibuatnya dalam botol, dijadikannya minyak harum. Itu bau harum. Nah, kemudian Rasulullah apabila bersalaman wan orang tuh nah, bersalaman orang pasti di tangan orang tuh ketinggalan bau harumnya. Jadi sunatnya bila kita hendak bersalaman tuh kita paliti dulu tangan kita wan minyak harum. Kenapa? Karena menghormati tangan orang. Itu. Itu ada Habib Nopel, Habib Nopel bin Muhammad Al Idrus. Sidin jar sidin bila setiap hari itu sidin dicium tarus oleh abah sidin nih, kening sidin nih, karena sayang kuitan lawan anak. Jadi karena sidin dicium tarus oleh abah sidin, lalu sidin paliti minyak harum di sini, di sini. Kenapa? Karena sidin jar sidin handak menghormati hidung abah sidin. Kaya itu jua kita, Misalnya pian ya kalo jadi ulama, wah diciumi urang bulak-balik tangan, handak menghormati hidung urang tu kaya apa? Paliti minyak harum di tangan kita supaya urang mencium harum. Nah, itu caranya menghormati. Jadi urang menghormati, kita hormati jua. Itu ajaran Rasulullah. Orang menghormati kita, kita hormati jua orang itu dengan cara itu tadi. Nah, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sidin katuju minyak harum. Nah, dalam riwayat ada empat benda nang apabila Rasulullah bepergian itu kada ketinggalan empat benda nitu. Yang pertama siwak, sudah kita bahas tadi. Yang kedua minyak harum, minyak harum. Walaupun sidin sudah bebau harum. Yang ketiga surui. Nah, dok lah zaman bahari pian, zaman bahari amang-amang kai-kai bahari, bila ada dompet sini ada surui sini. Nah, ya kalo, ada surui. Nah, kalau ngikuti Rasulullah dapat pahala. Karena Rasulullah tuh panjang rambut sidin, ada yang mengatakan sampai menutupi daun telinga, ada sampai ke pundak. Nah, jadi misalnya ada orang rambut panjang lakian, jangan buruk sangka lah. Siapa tahu inya niatnya ngikutin Nabi, ya kalo. Nah, itu. Cuman Nabi itu rapi. Jangan panjang rambut tapi kurisaan. Bebau haruk. Nabi itu harum. Nah, sidin besurui sidin. Bahkan dalam riwayat itu sidin tuh anu, jambul sidin tuh bebelah dua, di tengah bebelah. Nah, kaya itu. Itu pokoknya orangnya bungas tuh pang. Urang bungas ni pian rambut handap kah, rambut panjang kah? Nah, pian suah tahu lah David Beckham. Nah, walaupun urang kafir nih, ya kalo, hidung mancung ya kalo, bungas pang tapi urang kafir. David Beckham pemain MU bahari, ke Real Madrid hijrah, kemudian ke Paris Saint-Germain, ya lah, ke mana pulang, pensiun dah orangnya. Itu pernah rambut itu urang bungas ya kalo, tetap keren. Ada rambut gondrong ya kalo, digalung, bungas jua. Pelontos, bungas jua. Urang bungas tadahulu kaya apa kah? Potongan rambutnya bungas, apalagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bungas banar sidin. Napa tadi? Kada ketinggalan siwak, minyak harum, surui. Sebutingnya napa ya, kada ingat lagi nah. Lihat catatannya lah, ulun ni kada beingatan jua nah. Heeh. Celak mata. Celak mata. Walaupun Nabi itu kan ketika lahir itu mata sidin tuh sudah becelak. Nah, cuman sidin bila handak guring tuh becelak mata sidin, sunat becelak mata tuh. Nah, lalakian kah, bibinian kah, becelak mata. Nah, itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu disebutkan di dalam Maulid Al-Habsyi, wa min nasyri tibihi ta'attaratit turuq wal manazil, wa bi'arfi dzikrihi tatayyabatil majalisu wal mahafil. Yang artinya, tiada jalan yang dilaluinya ataupun rumah yang dikunjungi Rasulullah kecuali menjadi semerbak harum baunya. Nah, jadi setiap gang, setiap rumah Nabi itu singgah atau sidin belewat aja nah, sepandang nah di gang tu nah, kaciuman sampai 3 hari 3 malam bau harumnya. Urang tahu, "Wih, sini Nabi pang lewat sini nah." Nah, itu bila Nabi tuh tetamu kakanakan, sidin katuju wan kakanakan nih, kasih sayang di antara sifat Rasulullah tuh kasih sayang dan kakanakan, pasti dipusut sidin kepala kakanakan tuh nah, dipusut sidin kakanakan tuh. Bila bulik ke rumah dicium oleh kuitannya, oh, bau harum, pasti Nabi nih anu nih, memusut nih, ketahuanku. Nah, ketahuan bekas pusutan Nabi itu bau harum. Dan sebutan tentang pribadinya, wangian tiap majlis dan pertemuan. Artinya, di setiap kita mengisahkan Nabi, membaca maulid Nabi, berselawat kepada Nabi, itu bebau harum. Jadi kita yakin nah malam ini bebau harum, cuman kita kada mencium, malaikat nang mencium. Malaikat yang mencium. Jadi setiap kita mengisahkan Nabi, akhlak Nabi, kemuliaan Nabi, berselawat kepada Nabi, bersyair memuji Nabi, itu semerbak harum majlis itu dicium oleh para malaikat, dan malaikat pun datang ke tempat itu karena bau harum, malaikat katuju. Bila orang menyebabkan keluarnya bau harum, malaikat senang, malaikat datang, itu otomatis membuat Allah Ta'ala senang jua. Nah, jadi apabila kita sebaliknya menggibah misalnya ya kalo, berkata jorok, Bepandir nang kadada kakaruan, itu bebau haruk. Dicium oleh para malaikat bebau haruk, malaikat terganggu. Siapa yang mengganggu makhluk Allah, yaitu malaikat, Allah Ta'ala bereaksi kada katuju. Alhamdulillah, malam ini kita mudah-mudahan termasuk mahimungi Allah Ta'ala, mahimungi malaikat, dan mahimungi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sebagaimana Allah Ta'ala mahimungi kita di dunia dan mahimungi kita jua, mudahan di akhirat kita himung berataan di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu saja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudahan dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga, muslimin muslimat diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita selamatan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil.